UN Women asina memorandu entendimentu ho parseiru Ministériu Edukasaun, hodi empodera entendimentu komunidade iha eskola, atu hatán ba violénsia bazeia ba jéneru. Serimónia asina memorandu entendimentu ne'e hala'o iha Salaun Novu Turizmu, kuarta-feira, loron 24 fulan Agostu tinan ne'e. Diretór Jerál Finansas Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, António Pires hateten, liuhusi akordu ne'e ofisialmente Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu ho Ajénsia UN Women haree programa igualdade jéneru, violénsia bazeia ba jéneru no labarik feto sira. Ita hatene katak objetivu husi asinatura akordu ida-ne'e, presizamente Ministériu Edukasaun ho Ajénsia UN Women asina akordu ne'e para atu bele haree ba iha programa ne'ebé igualdade de jéneru ne'e. No mós atu haree ba prevensaun de violénsia bazeia ba jéneru, no mós ba labarik feto sira. Diretór ne'e mós dehan, programa ne'e la'o tiha ona maibé tanba memorandu akordu ne'e remata, presiza asina akordu foun. Programa ne'e la'o tiha ona iha munisípiu hitu, no tuir planu sei la'o tan iha munisípiu sira seluk. Entretantu, xefe UN Women Ami Nista Satyam hateten, akordu ne'e atu hametin parseiru hapara violénsia hasoru feto no labarik feto sira iha ambiente eskola. Iha tinan 2020, UN Women asina ona memorandu ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Well, the principal objective of signing this MOU is to cement a relationship between UN Women and the Ministry of Education, Sports and Youth, to really reach out to young children, men and boys, girls in schools, with, of course, our programming on ending violence against women and girls. Ya. Objetivu maka atu asegura parseria hamutuk ho Ministériu Edukasaun, liuliu haree ba labarik sira, liuliu labarik feto, labarik mane sira, atu servisu haree ba aspetu hapara violénsia hasoru feto, labarik feto iha ambiente eskola ne'e. Well, UN Women does in 2020 signed also an agreement with the Ministry of Youth, Education and Sports. But this time we really want to strengthen our relationship with the ministry because it's really important to reach children when they are young, when their minds are open for change, to really groom them at a point when they can learn. And I think children are a very important source of knowledge in the household. And like I said in my speech, sometimes it's difficult to convert the adults, sometimes it's too late. But children give us a very interesting point to change the world, also change the country and its many systems. So, iha 2020, UN Women asina ona memorandu ida ho Ministériu Edukasaun, maibé agora atu hakarak haforsa liután servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, entaun ami asina ona memorandu ida-ne'e. No ida-ne'e importante tebes tanba servisu labarik ne'e krítiku tebes. Labarik sira maka rekursu ne'e boot tebes. No importante tebes atu muda labarik ema nia hanoin wainhira ema sei iha idade ki'ik. No wainhira ita muda ema husi idade ki'ik kedan, sira bele halo mudansa iha sira uma, eskola, uma laran, no sai ba komunidade. Tanba wainhira ita boot ona mai, ita halo mudansa ba ema ne'ebé idade boot, kada vez kleur, sei kleur, no la hanesan labarik ki'ik ne'ebé maka fasil ba ita atu halo mudansa. Wainhira sira boot. Programa ne'e la'o ona iha munisípiu Dili, Likisá, Baucau no Covalima. UN Women sei servisu hamutuk ho Fundasaun Alola atu haree ba sosiedade sivíl, hodi haree ba feto no labarik feto sira. Programa ne'e la'o iha oin rua, programa servisu Spotlight ne'e fundu husi Uniaun Europeia no programa Igualdade, fundu husi Governu Koreia. Reportajen Ana Rosária, Fernanda Conceição, Televizaun Timor Post.